Hola, soy Daniel Arela, de Mérida, Venezuela, y este poema es para el Festival Internacional de Poesía de Cali. Se titula La Puerta Oculta del Sol. Véala sorteando sobre la línea descalza que desnuda la calle. Viene carcomiendo la distancia entre el humo y la ventana roja por la espera. No se detiene, empuja los destellos de la puerta contra mi carne venerada. No termina de encender los pasos inventados de la lluvia que desmayo. Allí embiste el furor de sus abejas nacidas por la imperfección de mi ternura. Mi ternura, cicatriz de palabra detenida en el beso bajo los pinos oscuros. Regresas del fin con el girasol de la muerte manchando el espacio que mis ojos consuelan. Ven, que la visita ausentó la casa dentro del viento. No hay nadie que se acueste sobre las puertas. Mi imaginación es el parto de la oscuridad del sonido. A mí las palabras me las dibuja la sangre, la luz. A mí las palabras me las dibuja la sangre, la luz que resucita. No las invoco, perfecciono la penumbra con el filo de la piel en su última desidia. Escribí desde pequeño porque no me veía con el silencio delante de los otros. Delante de los otros, atravesados por su silencio, me permití no tener corazón. Pero ella llegaba del fondo de las máscaras a reclamar mi rostro para que gritara su desnudez. Mil personas en mi mano me guiaron por los mapas de las cruces. Tomé el sol oculto de los dados. Agarré el orgullo por su cuerpo y lo vacié de monedas gigantes. Mírenla, allí está mi país. Cagado por las sedas, sediento de orugas, reclamado por el día que sustituye sin piedad, el día entre los nudillos de las piedras que sostienen las puertas, para que no entre ella desde la esquina pesada de los párpados, asomada por el autobús, sosteniendo mi nombre como un paraguas, sosteniendo mi sed entre sus piernas como un animal presentido, tremendo para arder, véala, véala sorteando sobre la línea descalza que desnuda la calle. Una sola duda para lavar las heridas, para reventar. Y ese chorro de lenguaje amanecido porque no importa tanta muerte para mí que sufro. Como si el sufrimiento fuera el invento más hermoso de la natación. Hablo porque sé amanecer mañana dentro de lo invisible. Caminando a tres pies ahito como el maniquí de los compulsos. Los que arremeten contra los imperdonables. La línea de la luna desenvainando trámites ilesos. No hay garantía, sugerir los vientos aleccionadores de la pregunta. Morder la sangre congelada de los escarmientos. El odio me visitó temprano, alto, vertical entre las puertas. De espalda coincidió con la metamorfosis del ángel en el péndulo. Volveremos a ser nosotros, los que han cantado, los que cantaron bajo las olas, bajo las cárdenas. De ella en ella habitará la contracorriente de los sentidos fundiéndose en el amor puro de saberte así. Al fondo de las máscaras, las personas, del mundo, un grito cede maldiciendo a los que vienen. Tú te acercas arrastrándote desde el fin como una cosa desaparecida que confiesa al nuevo ayer que golpea la cabeza y permite el perdón. Silencio blanco el perdón, silencio negro el perdón. Perdón de quien la altura de donde caes amaneciendo sobre las piedras toda tu desnudez. Hablo porque sé mañana amaneceré dentro de lo invisible y no me hallaré por ningún lado. Me buscará siempre en cada línea que desnuda la calle.